Nɔ ni nyiɛ sɛɛ ekoŋŋ ji haaji ayɛlɛyeli, ni ji yeyeye. Nuumo Akwaa Mensah ni ji Naa Ewulɔmɔ, lɛ ji mɔ ni woɔ baa tsutsu dani shia fɛɛ shia nyɛɔ ewoɔ ebaa. Nyɛhaa wɔfea toi wɔhaa Naa Ewulɔmɔ. Awo, awo, agbai, obleŋtsɔ. Awo, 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 agbai, obleŋtsɔ. Awo lue, awo lue, Yesu, Yesu, yɛna, yɛna, manyo, manyo, ayi. Jɛ no sɛɛ, Dantu baakpɔtɔ eshwã. Blema shi etsa nɔ. Yɛ blema kusum naa, akɛ tsileloo kɛ maŋgbi, no ji nɔ ni akɛhoɔ Hɔmɔwɔ wonu. Nuumo Akwaa Mensah ni ji Naa Ewulɔmɔ, je nishwamɔ lɛ shishi, kɛtee shia wuji lɛ fɛɛ mli. Enamɔ nɔ, Nii Gbese ni ji Ga fɛɛ Adɔntin lɛ, hu je nishwamɔ lɛ shishi, kɛnyiɛ shia wuji lɛ fɛɛ mli, kɛ he ni sa akɛ eshwã nii kɛnyiɛ fɛɛ. No sɛɛ, Nii Ga ni ji Nii Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ, Akwasiaso Dumɔ hu kpɔtɔ eshwã, kɛtee shia wuji lɛ mli. No ji afi nɛɛ, eshwã nii kɛtee abɔ 30. Ni tsɔɔ akɛ akpɛ he eko he. No sɛɛ, Nii Adote Otintor ni ji enyɔ Sempe Maŋtsɛ, ni lɛ nɔŋŋ ji Ga fɛɛ maŋkralo, ni lɛ nɔŋŋ ekpa sɛɛ akɛ Ga majiatsɛmɛi akpee esɛɛ nɔ talɔ, hu kpɔtɔ eshwã. Dani ebaaje nishwamɔ lɛ shishi lɛ, Nuumo Oye ni ye kpa yi. No sɛɛ, Nii Adote Otintor ni ji enyɔ Sempe Maŋtsɛ, ekpɔtɔ eshwã kɛnyiɛ Sempe shia, kɛtee shia wuji lɛ, kɛfɔ kɛtee Oye ni ena, kɛtsɔ Jamestown Maŋtsɛ shia, ni ji Nii Kojo Ababio ni etsɔ esɛɛ. Ewe lɛ, ashwã nii lɛ kɛnyiɛ jɛi fɛɛ. Enɛ po kɛkɛ tsɔɔ akɛ Ga ekɔ emama kpakpa ebu ekpoo. Kɛ wɔbɔle kutu lɛ wɔkpe, kɛ wɔbɔle kutu ni wɔkpeee lɛ, henyɛlɔ ko baanyɛ atsɔ wɔteŋ. Enɛ damɔ shi kɛha ekomefeemɔ. Kɛya Muna, yɛ Akote Lante, yɛ Akatamanso shia, jɛi ji he ni eta akpakai mli yɛ. Ni awo lɛ atere kɛba Sempe shia tɔŋŋ. Omɔ ni obaatee lɛ, ogba sɛɛ ni ana lɛ. Nyɛkatsi nyɛhiɛ. Naa bɔ ni Nii Tsofatsɛ ye egbiaŋ ekɛɛ. Maŋbii fɛɛ, Nii Sempe maŋtsɛ fɛɛ, maŋtsɛ. Manye abla wɔ oo. Nii Sempe kɛɛ eshɛ maŋbii fɛɛ diɛŋtsɛ akɛ, enuɔ enɔ akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ekɛ nyɛ fɛɛ ye Hɔmɔwɔ. Ekɛɛ mɛi pii kɛ wɔ ye nyɛsɛɛ afi Hɔmɔwɔ, shi amɛkɛ wɔ bɛ biɛ ŋmɛnɛ. Kɛ hela gbonyo corona ebadɔ amɛ kɛtee. Wɔkɛ ŋmɛnɛ, wɔ fɛɛ wɔnyɛ wɔkpe yɛ biɛ, wɔkɛ shidaa aha Tsɔfei lɛ. Amen. Ekɛɛ oti ni wɔkɛye, aloo oti ni wɔkɛye afi nɛɛ Hɔmɔwɔ ji ekomefeemɔ kɛ maŋ nɔyaa. Sure. Ekomefeemɔ kɛ nɔyaa. Ni kɛ wɔbaakwɛ wɔhiɛ, corona hela nɛɛ eha ni wɔna akɛ wɔ fɛɛ wɔbɛ nɔ ko. Ŋmɛnɛ oyɛ biɛ, wɔ otee. Wɔkɛ wɔnyɛ wɔfee ekome, wɔkɛpia Ga, bɛ wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ. Wɔna hu akɛ, Nii Sempe kɛɛ ni eshɛ nyɛ dɛŋ akɛ, wɔna akɛ, mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko, nɔ ko bɛ mɔ he sɛɛ. Sure. Bɛ mɔ wa ko, mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko yɛ jeŋ. Wɔkɛ wɔtɔ wɔpia Ga, esa ni wɔfee ekome, ni wɔnyɛ wɔpia Ga. Ni Ga akpɔ mama kpakpa ni ebla. Nii Sempe kɛɛ ni nyɛnu shishi akɛ, akɛni Ga etsɔ capital city, ni blɔfo tsɛɔ lɛ cosmopolitan state lɛ. Wɔ, mɛi pii yɛ biɛ, dɔŋ yɛ biɛ, amralo fɛɛ yɛ biɛ, nɔ fɛɛ nɔ yɛ wɔshikpɔŋ. Hewɔ kɛ otao ni opia Ga kɛ sɛɛ biɛ, esa ni okpa maŋbii fɛɛ anaa, ni amɛnyɛ fɛɛ afee ekome kɛpia sɛɛ biɛ. Hewɔ kɛ nyɛbaakai, nyɛsɛɛ otsi lɛ, ewo nɔyaa maŋtsɛmɛi komɛi. Ejaakɛ, akɛni jeee Sempe bii ji amɛ fɛɛ moŋ lɛ, amɛyɛ Sempe shikpɔŋ. Amɛna Sempe shikpɔŋ lɛ sɛɛ. Hewɔ kɛ amɛye nɔ ko ni amɛbaanyɛ amɛfee kɛwa Sempe sɛɛ, kɛkɛ ni ebaagbala amɛ kɛba, ni amɛbamɔ, wɔpia sɛɛ biɛ kɛ. No hewɔ etsu nakai nitsumɔ. Ni ewo nyɛ shi akɛ nakai nitsumɔ ni etsu, nyɛsɛɛ otsi lɛ, ehe baaba sɛɛnamɔ, eha Sempe, Sempe sɛɛ wɛ. Eko baasa wɔ fɛɛ ni wɔta biɛ. Ejaakɛ wɔ fɛɛ ni wɔta biɛ, Sempe nɔyaa ji nɔ ni wɔtaoɔ. Ni wɔ fɛɛ wɔbua wɔhe naa ŋmɛnɛ nɛɛ. Nii Sempe kɛɛ etao ni wɔ fɛɛ wɔbi wɔhe akɛ, mɛni wɔbaanyɛ wɔfee kɛwa Sempe sɛɛ. Ekɛɛ awo wɔ onukpai, wɔta maŋ naa. Shi 20 years time, 50 years time lɛ, wɔ fɛɛ wɔbɛ jeŋ. Ni mɛni wɔbaashi wɔha wɔbii kɛ wɔnabii ni baa nɛɛ? Ekɛɛ no ji nɔ ni etao ni wɔ fɛɛ wɔbi wɔhe ŋmɛnɛ nɛɛ. Blɔfo baakɛɛ akɛ, what legacy are we leaving for the unborn generation? Mɛni wɔshiɔ wɔhaa wɔbii kɛ wɔnabii ni baa yɛ wɔsɛɛ? Nii Sempe kɛɛ, eta shi ejwɛŋ waa, ni ena akɛ, ŋmɛnɛ atsɛ lɛ Nii Sempe, Nii Sempe, shi wɔ ebɛ. Ni ekɛɛ ni wɔsɛɛ kɛ bɛ, anyɛ atsɔɔ nɔ ko pɔtɛɛ, ni efee kɛha Sempe kɛ maŋ fɛɛ. Hewɔ afi nɛɛ, ekɛ oti ejwɛ efɔ ehiɛ. Ekɛɛ, kɛjɛ ŋmɛnɛ, ebaa set up Nii Adote Otintor Scholarship. Ni akɛbaawa Sempe maŋbii. Ekɛɛ mɛi ni taoɔ amɛya skul kɛyashɛ university, ni taflatsɛ amɛfɔlɔi nyɛɛɛ wa amɛ, Nii Sempe ebaakɔ kɛfɔ enɔ. Ewa amɛ kɛshɛ university. Koni in the next 10 to 15 years, wɔbaana doctorfoi, professors, lawyers, nurses, teachers. Nii Sempe kɛɛ wa yɛ jɛmɛ. Ekɛɛ kɛ eshɛ jɛmɛ hu lɛ, kɛjɛ ŋmɛnɛ, ebaa set up vocational institution. Bii lɛ hu, ni amɛnyɛɛɛ ni amɛkase nii kɛha shɔŋŋ, ni amɛtaoɔ amɛkase amɛnine adesɔŋ. Ebaaha amɛ ni anyɛ atsɔɔ amɛ amɛnine adesɔŋ. Mɛi ni taoɔ akpɛ nii, mɛi ni taoɔ akase carpentry, mɛi ni taoɔ akase nii kpɛ. Ebaa set vocational institution lɛ, ni atsɔɔ amɛ fɛɛ, ni amɛ hu amɛba, ni amɛbamɔ mli, ni wɔkɛkase, wɔkɛpia Sempe. Nii Sempe kɛɛ jɛmɛ hu ewa yɛ jɛmɛ. Ekɛɛ afi nɛɛ mli, Sempe shikpɔŋ ni amralo lɛ kɔ fɛɛ, ni ekɛɛ ni akɛbaawa nɔyaa. Ni amɛkɛfee ko nɔ ni amɛkɛfee. Ekɛ alliance lɛ baata shi. Nii Sempe kɛɛ, wɔbii lɛ, ni amɛkɛ aha shikpɔŋ, aha lease, lease expire. No esa ni be ashɛ ni wɔbii abii lɛ hu anyɛ aba take over lease lɛ. Nɔ ni blɔfo kɛɛ reversionary interest lɛ. Nii Sempe kɛɛ eshɛ maŋbii lɛ fɛɛ amli akɛ nɔ ni ebaafee ji, ebaŋma fɛɛ kɛwo wɔjiaŋ. Afee ko eko yɛ Ga nɛɛ Ga. Ekɛ lawyerfoi baata shi. Abaa document fɛɛ. Wɔsɛɛ abii lɛ, amɛbaana shikpɔŋ ni akɛha mɔ fɛɛ mɔ, kɛ be ni amɛbe baashɛ, koni wɔnyɛ wɔhe fɛɛ kɛha sɛɛ. Ni Mashi gbɛ nishwamɔ naa, enɔ Jufɔ, Nii Kwao Dɔnkɔ ni ji enyɔ, Asere Tsorɔ Maŋtsɛ, ale lɛ akɛ Nii Wa. Dani ebaaje nishwamɔ shishi lɛ, Nuumo Kofi Kwei ni ji enyɔ, ni ji wulɔmɔ ni ta nɛɛ diɛ naa, no ji akɛ eye ŋkpai nɛkɛ. Wɔbɔlɔ maŋ wo. Yoo. Wɔbɔlɔ maŋ wo. Yoo. Maŋ wo, Tweduampɔn, ami kɛ. Yao, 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 yao. Ghana bo ba ŋwɛ. Yao, yao. Oh. Bo nɔ fɛɛ nɔ wa de sa. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ. Otsɛ bo fo. Tsɛ ba ka wa da ne. Otsɛ bo ba mo. Yao. Nɔ fɛɛ nɔ wa fee. Nɔ wa bi bo. Yao. Yao. Oya do ya gba o. Oya do ya gba o. Oya do ya gba o. Anya wa o manye. Fioo ko. Kɛ miti kɛ obi. Kɛ kɛ obi. Kɛ kɛ obi. Ayi kwa kɛ obi. Sɛ bi fɛɛ ni bi ba ya ko ni nua. Ni kɛ jɔn tsu. Yao. Ni nɔ ko. Shi ofee kusum. Ni eshɛ afi. Yao. Kwa ko ni bi. Ni eshwa ni. Ŋmɛnɛ wɔtsɛ bo kɛjɛ ŋwɛi. Ni obadamɔ mli aha wɔ. Ni afee naagba. Ni afee piimɔ. Awo mɔ. Fɛɛ akpa shwa wɔ. Tsɔne jambo. Yes, yes, yes. Hallelujah. Nai. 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 Kɛ o, odoma, kimbi, kimbi, amralo bi amralo, obi amugi o, obi tɔtɔ, amefu, amefu. Alimeta, ọgbọ́n yẹn ni o. Obi to kwa shi o, akrɛ do, do mi nta. Tete kinko. Awe tela we. Ma to mama. Afi oko. Acha. Nakai mitsɛ bo ee. Mitsɛ bo. Mitsɛ bo ni shi ajɔ. Mitsɛ nyɛ fɛɛ. Mitsɛ nyɛ maŋ wɔji fɛɛ ni yɔɔ biɛ. Sisa fɛɛ ni yɔɔ biɛ ee. Amu wɔ mli. Ona kɛ wɔyɔɔ bo. Ona kɛ wɔyɔɔ bo. Ele jeee wɔbii ni wɔyɔɔ biɛ, ele jeee wɔ fɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ. Mɛi ni yɛ kɛ naa amɛba. Ni amɛta tsɔ jɛ biɛ. Beni mɛi ko ba. Ni tsɔ kɛ amɛba. Ni tsɔ lɛ kɛ amɛba. Enyɛ, enyɛ fɛɛ. Ni amɛbafata wɔ. Ele Ga. Asɛrɛ fata Ga. Tsɔnɔ fata Ga. Fioo fɛɛ, fɛɛ fioo Ga. Wɔbaakpa fai. Mɔ ko tsɛ sɛɛ, mɔ ko je sɛɛ. Wɔna mɔ ko biɛ nɛɛ. Jeee gbɔ ni. Shi be nɔ naa lɛ, naa lɛ nakai nɔ. Nakai wɔyɔɔ bo, nakai wɔyɔɔ bo. Wɔ nii ni wɔbaashwa nɛɛ. Wɔshwa yɛ anɔkwale mli. Shwa yɛ miishɛɛ. Wɔbua wɔnaa. Ni nɔ fɛɛ nɔ afee pɛpɛɛpɛ. Fɛɛ wɔfee ekome. Ni kɛ mɔ ko ba, mɔ kɛ nakai mɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni eyɛ gbonyo. Yɛ wɔkusum nɛɛ feemɔ. Naa mɔ shwa ni mɛi bɛ je nɔ. Fɛɛ ni ba, ni yɛ fɛɛ je shɔ sɛɛ. Wɔyɔɔ bo nakai wɔyɔɔ bo. Wɔmiito wala. Mibi wala. Yɛ mɔ fɛɛ mɔ. Yɛ kɛ mibi wala kɛ mi yɛ fɛɛ. Yɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ato lɛ kɛfata mli. Mibi wala kɛ Nii Kwao Donkor, ni ji enyɔ nɔ. Kɛ bii fɛɛ, mibi wala kɛha manyɛmɛi, mibi wala kɛha asafobii fɛɛ ni ato kɛfata mli, misɛɛtsɛmɛi, miwɔyei, nɔ, lumɛi fɛɛ ni ato kɛfata mli, mibi wala kɛha mɔ fɛɛ mɔ. Maŋbii fɛɛ, mibi wala kɛha mɔ fɛɛ mɔ, nilɔi fɛɛ, mibi wala kɛha mɔ fɛɛ mɔ. Afi oo, afi. Afi ya. No sɛɛ Nii Wan, eshwa ni ekɛtsɔ tsɔmɔ shia fɛɛ, kɛtee jemawɔŋ shia, kɛtee Osaman.